誇らしく委員会の皆様と手を握り合ってスタートを切れることをとても幸せに思っています。我々の空手は一撃必殺、一撃で人を殺してしまうような技を、その中に人間はどう生きるべきかということを学んでいく。人格完成に努めること、その道場訓の一番上にある言葉、それを目指すために空手道をしている。川の上の方の石はゴツゴツしてる。それがいろんな波、川の流れでいろんなところにぶつかって辛い痛い思いをいっぱいして、川の下の方に行くとその石は丸くなる。美しい石になる。美しい石はもう宝石です。だから空手を学んでる人は人類の宝石、こういうたくさんの宝石がいっぱいいますね。我々は皆さん島国、いっぱい島国の人です。で、日本も島国、普通に生活してたらまず出会わない。で、我々がなぜ出会ったかというと空手をしていたからです。その空手を通してここで今深く両手をこう握り合いました。空手で世界を幸せにする。だけど空手をやっててここで出会って、私はもうすでに皆さんにもう家族のような愛情を感じています。ここで握り合った手を今度はまた次の人に、でまた握り合ったその人がまた次の人に、そうやって世界中がに手を握り合う。この一番最初の手を今日ここで握り合った。ありがとうございます。私は空手家ですから空手のことしか知らない。今日お話しする予定なかったんです。変なこと言ったらごめんなさい。私は空手を65年やってます。その中で学んだこと、最初は強くなりたかった。喧嘩して勝ちたかった。何年か経つうちに私より強い人が衝動感の空手にいっぱいいたんです。この野郎を追い越してやろうと。それでその人を見ながら勉強しました。怖い先生ばっかり近寄っていった。私はこうはなりたくないと思う。さっき高橋先生が言ったようにみんな仲良くしましょうと。仲良くするということは先輩方がいっぱいいますから、その人を見本にして自分も勉強して手を結び合うことが仲良くなんですね。私は20年前にシリアという国に空手の指導に行きました。今のイスラエルの隣の国です。国境にクネトラという町があった。そんな戦争の中で私は空手の指導をしました。先生、なんで空手やらなきゃいけないの？イスラエルからロケットがバーッ飛んできます。ロケット砲。先生、この弾どうやって受けるんですか？その弾どうやって受けますか？上げ受け、外受け、下受け、受かりません。はい、これが今日の宿題で1年かかったらまた来ますから、みんな返事ください。それじゃあ面白くねえから
Jadi 答えが知りたい人手挙げて。答え知りたい。誰も答え知りたくないの。受かるわけがないんで、空手で。聞きました。君たちはなんで戦うの。上の先生とか偉い人が戦えって言ってから戦っているんだそうですよ。で、私の答えは、イスラエルの人とシリアの人、笑顔で握手すればいいじゃないか。だからロケット飛んでこねえ。まさにそれをちゃんとセーフハンドする気持ちをお互いに持っていれば戦争にならない。その話をしたら何百人の警官が拍手。ありがとう。シリア語で分かります。インドネシア語ではね、テレマガシ。そういうふうな心のつながりをこれからみんなでやっていきましょう。Tangannya besar sekali. Kuat sekali. Siap hadir. oh siap hadir. Nggak terima dikasih. Masih kita ada wine kan. Masih ya. Thank you very much.私が書きましたのは剣道従来という言葉を書きました。本日の日付を入れております。ミスしてもまたチャレンジしてプラスになるように、今スタートラインですから皆様と一緒にこれからも頑張っていきましょうということで、ゆうこ先生ですか。花に蝶と書いてあります。フラワー。フラワーには蝶々が集まる。実はこの後にもっと続く言葉があって汚いんですよ。クソに銀杯。つまりは自分がお花でいると周りに蝶々みたいな美しい人がいっぱい集まるよ。だけど自分が汚いものでいるとハエみたいな人がいっぱい集まってくる。なので、花でいれば蝶々が集まる。で、指導医の皆様はその花を育てる太陽でいないといけないという。何の意味もない。 Ini nggak ada artinya. これ全部同じ字です。 Ini semua huruf yang sama. これは動いちゃいけない。 Ini nggak boleh dihindari. まっすぐ変えない。 Tidak boleh pergi menjauh dari ini. Nggak boleh pulang. しない。 Nggak boleh cari jalan untuk menghindar. それでこれはそのために守る神様です。 Jadi ini adalah kita itu memohon pada Tuhan. 神様。はい、次は Jadi kuat. Berikutnya, 昔 dulu 戦国時代 di 武田 zaman 信玄という偉い侍がいたんです。 dulu pada zaman itu ada banyak samurai. その人が自分の家来に全部その旗を持たせたんですね。 Jadi apa yang ada di hati mereka
dicantumkan dalam bendera dan selalu dibawa kemana. それで Jadi 武田信玄っていう人はそこの国の大将だ。大将、その国のグループの大将だ。 jadi dia menjadi orang yang nomor satu di dalam kelompoknya. 有名な侍なんだ。 Orang samurai yang terkenal. これは Ini 2番目に書いてあるのが動かざることを山のごとしって言ってね、山が動かない、そこにドンと立ってる、そのことを動かざることを山のごとし、山、それ大きな山のようになりたい。 jadilah seperti gunung yang kokoh yang tak tergoyahkan oleh ここに俺がいる gunung. からみんなやれ。 Di sini tanamkanlah bahwa gunung adalah gunung yang kokoh. 最後に不動心、その心をハートをみんなが持ちなさいという意 Jadi 味。 satu kudusin itu adalah hati yang tak tergoyahkan. Jadi kalau diomongin jelek atau ada hal-hal yang jelek tetap はい、 kokoh. そういうことで。 Hanya itu yang Target daripada MOU ini adalah antara Japan Traditional Karate Association dengan Inkai. Yang pertama adalah dalam rangka kita basic root of ancient ke akar bela diri karate yang beraliran Shotokan khususnya. Di mana JTK ini adalah memegang marwah ataupun pakem-pakem yang masih dipegang berdasarkan aliran Shotokan yang diajarkan oleh Nakayama Sensei dari Gichin Funakoshi Sensei, dan kita berharap ini akan semakin memperkuat kerjasama khususnya dalam teknik, termasuk di dalamnya dalam pengembangan prestasi atlet baik di tingkat nasional maupun internasional. Kita tahu bahwa Inkai banyak berkontribusi kepada PB Forki ataupun kepada negeri ini dalam mengharumkan nama bangsa ke seluruh dunia. Ini sebenarnya sudah dilakukan sejak lama ya, sejak dari tahun 70-an. Beberapa para dewan guru Inkai bahkan berangkat ke Jepang. Lalu kemudian banyak yang menimba ilmu di sana secara personal, dan ada di antara mereka yang berbolak-balik di sana. Tidak menutup kemungkinan setelah ini kita yang akan berangkat ke sana. Namanya Uchideshi, pondok di sana, ya. Jadi secara bergantian nanti kita saling bertukar pikiran, diskusi, menimba ilmu dan sebagainya. Jadi dalam kerjasama kita adalah kerjasama bidang pendidikan, bidang pelatihan, dan bidang edukasi. Jadi istilahnya gini, para atlet yang akan melakukan satu peningkatan mutu maupun kualitas teknik, bisa kita berangkat ke sana untuk saling bertukar informasi, karena di sana banyak gudang-gudang prestasi tingkat dunia. Gitu. Inkai. Prestasi Inkai tampak melonjol di PON, ya. Lalu kemudian di SEA Games, Asian Games, di Premier League, di beberapa kejuaraan dunia, WKF, seperti yang kemarin juga di Jakarta kita mendapatkan angka emas ya, dan perak serta perunggu. Jadi kita berkontribusi, alhamdulillah sampai saat ini masih termasuk yang terbaik. Olimpiade ini adalah otomatis rencana program dari PB Forki apabila itu masuk di dalam agenda Olimpiade ya. Nah, Inkai ini adalah salah satu perguruan yang berada di bawah naungan PB Forki, sehingga kita berkontribusi kepada PB Forki. PB Forki punya perencanaan pelatihan dan pelatnas yang memungkinkan kita bisa berkontribusi juga di dalam ajang Olimpiade. Memang kalau itu masuk dalam agenda Olimpiade ya. Jadi mereka akan namanya roadshow ya, roadshow JTK Shotokan Legends namanya, coaching clinic 2023 di Jakarta besok 25 November 2023, dilanjutkan di Jogja yang diselenggarakan oleh Jateng, Jawa Tengah pada tanggal 26 November 2023 di GOR UNY, lanjut di Surabaya pada tanggal 29 November 2023 di Narita Hotel, dilanjutkan di Bali pada tanggal 3 Desember 2023 di GOR Ngurah Rai. Jadi mulai sekarang kita sudah resmi ya kerjasama dengan JTK.